Kulumakli siya lesil li kakwa Jesucristo hoy si baom San Mateo. Toho akwi jokep ci elek eblimus nakik amek cakrik ini Jesus hunik mem etanim ish ban laksa nakki isig laksa ki ok jaat naklimen ut eblitenamit ke esat chol tililbay Mahun kwash ilman kain arin Israel. awanan eblak parise kesje Rikinsh kwan kileb lishchukwa eleb lachtsa narasiheb lachtsa. li Jesus kishpeni tish hunene eblitenamit ut kaleban George sorbale sa eblish utlebal kap kishpuktesi lishchapil esil lishnimahwal akwapejion Dios ut kishkirtasi tishjuni lirailal ut tishjuni lichajel nakkirile blikiratenamit kishtokopарwe shpanak chichim ile ut chachoke joke blikarner maqah ilol re tohanak kishchere bristolo Di kolom nabal awuteb lak angel inkakiyem chitsama bi chirulak echal kolom naqshtaqlaqeb chaq ak angel salish kolom Ratin likakwa Thank you.